Pa dobro, odigrali smo 3 mapa, dosta. Da ne preterujem. Ko je face it level 10? Ovo ima 2 kila više od mene. Ljudi, šta me ložite da je face it level 10? Na face itu se igra counter, vrto, da se ne igra counter. Pa ako možete da te ja naučim kako se igra counter, pošto si level 10 i samo sereš više, jebote bo, ti znaš igraš counter. Ne zbog gleda bre. Kurac, znaš di ga, ti... Uala, no, znaš šta je problem, vrte, ej, znaš šta je... Se mutira, mentor kod ima dvije kutine, čim uvijek što je ko voli, jebote counter tvoj, ti igraj s ti level 10. Vidi, sine, ja ne mogu da pričam s ljudima kao što si ti. Jebem te usta, ovo je idiote, jedan. Popušiš na živo, idi tamo, guglaj, tamo radi u firmi, puši kurac,